Hello everyone and welcome to our channel Vikas Academy. In this video, we are going to start daily current affairs of 14th January 2023. But before starting this session, if you have not subscribed our channel, then subscribe it and press the bell icon for further notifications. So let's start with the first news. आज की हमारी फर्स्ट न्यूज़ है obituary of former Union Minister Sharad Yadav. Sharad Yadav was a veteran politician and former JDU, that is Janata Dal United chief, recently passed away in Gurugram. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है न्यूली अपॉइंटेड चीफ टेक्नोलॉजिस्ट ऑफ नासा. सो इसमें AC Charanya, who is an Indian American aerospace industry expert, has been appointed as NASA's new chief technologist with the aim to serve as principal advisor to administrator, जिनका नाम है बिल नेल्सन, at the space agency's headquarter. So इसमें AC चरनिया इन्होंने रिप्लेस किया है इंडियन अमेरिकन साइंटिस्ट भव्या लाल को. वो सर्व्ड एज एक्टिंग चीफ टेक्नोलॉजिस्ट. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है DRDO, that is Defense Acquisition Council, not to V-shod missile system. So इसमें under design and development by the DRDO, that is Defense Research and Development Organization, the Defense Acquisition Council cleared the proposal for procurement of VSHORAD, that is IR homing missile system, as a robust and quickly deployable system that will strengthen the air defense capabilities and will focus on effective air defense weapon system. So ये जो VSHORAD missile system है, ये मैन पोर्टेबल सिस्टम है दैट कैन बी इंस्टॉल्ड क्विकली इन मेरीटाइम डोमेन. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है न्यूली रिलीज बुक टाइटल्ड ब्रेविंग अ वायरल स्टॉर्म, इंडियाज कोविड-19 वैक्सीन स्टोरी. सो इसे लॉन्च किया है हमारे हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर मिनिस्टर, जिनका नाम है मनसुख मांडविया, इन न्यू दिल्ली. सो ये जो बुक है इज को ऑथर्ड बाय आशीष चंदोरकर एंड सूरज सुधीर. और ये बुक एक्सप्लेन करती है स्टोरी जिसमें दिया गया है इंडियाज फाइट अगेंस्ट कोरोना एंड चैलेंजेस ऑफ मेकिंग अ वैक्सीन इन डिफ़िकल्ट सर्कमस्टांसेस. इसी के साथ कोविड मैनेजमेंट मॉडल जो कि इस्टेब्लिश किया है इंडिया ने टूवर्ड्स अ कमेंडेबल वैक्सीनेशन प्रूव टू बी अ विक्ट्री फॉर इंडिया टू कॉम्बैट अगेंस्ट कोविड-19. इस बारे में इस बुक में दिया गया है. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है इंडिया, जिसे डिक्लेयर किया गया है अमंग द टॉप 5 ECM markets in 2022. ECM stands for Equity Capital Market. So in terms of equity fundraising, India was among the top 5 markets globally and broke into the top 5 league in terms of market capitalization. According to a report by Kotak Investment Banking in 2022, funds of $16.4 billion were transacted via equity capital market. So ये जो equity capital market activity है in India, इस बेसिस पर इसकी रैंकिंग की गई है. But India has hardly featured in the top 10 in terms of equity capital market activity. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है न्यूली कमीशन्ड इंडियन कोस्ट गार्ड शिप, जिसका नाम है कमला देवी. So Kamla Devi, which is an Indian Coast Guard ship fast patrol vessel, which is designed and built by Garden Reach Shipbuilders and Engineers Limited to Indian Coast Guard. So this was commissioned in Kolkata, West Bengal, and is officially the fifth and last vessel on the series of fast patrol vessels जिसे डिज़ाइन किया है और बनाया है GRSE ने, that is Garden Reach Shipbuilders and Engineers of the Indian Coast Guard. So इसमें जो कमला देवी है, which is an Indian Coast Guard ship, that is ICGS, ये 48.8 मीटर लॉन्ग है और इसकी विड्थ है 7.5 मीटर with a displacement of 308 tons. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है नेशनल कंपनी लॉ ट्रिब्यूनल अप्रूव्ड the merger of multiplex operators, that is PVR and Inox.
So National Company Law Tribunal, that is NCLT, approved this merger of PVR Inox as a result of major boost to the film and entertainment industry. सो इसमें क्रेडिटर्स एज वेल एज लीडिंग बोर्सेस जो है NSE एंड BSE के, इन्होंने भी ये मर्जर अप्रूव किया है ऑन March 27. सो इसमें दोनों PVR एंड Inox आर बीइंग द कंट्रीज टॉप मल्टीप्लेक्सेस एंड वर आल्सो फ्रंट रनिंग कॉम्पिटिटर्स. सो इसी के साथ जो ऑल स्टॉक मर्जर है ये भी अप्रूव किए गए हैं बाय द टू कंपनीज बोर्ड, दैट इज country's largest multiplexes chain operators, with the aim to create a film exhibition entity with a network of more than 1500 screens. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है 14 जनवरी 2023 को 7th Armed Forces Veterans Day सेलिब्रेट किया गया, which is dedicated to our esteemed veterans. And for the first time, Armed Forces Veterans Day was celebrated on January 14, 2016. और इसके बाद it was decided to celebrate this day every year in the honor of our armed forces. So इसमें जो हमारे फर्स्ट इंडियन कमांडर इन चीफ थे of Indian Army, that is KM Kariappa, gives us victory in the 1947 war and formally retired on 14th January from all his armed veterans. इसीलिए इस डे पर ये आर्म्ड फोर्सेस वेटरन्स डे सेलिब्रेट किया जाता है. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ में है ड्रोनी, जो कि एक सर्विलेंस ड्रोन है और इसे लॉन्च किया गया है हमारे जो फॉर्मर क्रिकेटर है MS धोनी और गरुड़ा एरोस्पेस ने. सो अ सर्विलेंस ड्रोन नेम्ड ड्रोनी has been launched by Mahendra Singh Dhoni, who is a former Indian cricket team captain, and ड्रोन मार्केट मेजर जिसका नाम है गरुड़ा एरोस्पेस, इन दोनों ने मिलकर ये लॉन्च किया है एट द ग्लोबल ड्रोन एक्सपो इन चेन्नई लास्ट ईयर. सो इसमें MS धोनी इज़ एन एम्बेसडर कम इन्वेस्टर इन द ड्रोन मैन्युफैक्चरर मार्केट. सो दिस ड्रोनिंग इज़ बेस्ड ऑन अ बैटरी क्वाड कॉप्टर सर्विलेंस ड्रोन. और हमारी नेक्स्ट न्यूज़ है 15 जनवरी 2023 को 75th इंडियन आर्मी डे ऑब्जर्व किया गया. So this 15th January 2023 is celebrated as Indian Army Day with the aim to mark 75th anniversary of the Indian Army Day. So आपको ये पॉइंट ध्यान रखना है कि ये 75th एनिवर्सरी थी इंडियन आर्मी डे की. तो ये भी एग्ज़ाम में पूछा जाता है, डेट तो पूछी जाती है बट डेट के अलावा 75 थे या 70 थे या 76 थे ये भी पूछा जाता है. सो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है. और 15 जनवरी को जो हमारे फील्ड मार्शल थे KM करियप्पा, द देन लेफ्टिनेंट जनरल, द देन का मतलब होता है जो लेफ्टिनेंट जनरल रह चुके हैं. जैसे अगर मुझे बोलना है द देन प्राइम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी, मतलब जो कि हो चुके हैं प्राइम मिनिस्टर. So was appointed as the first Commander-in-Chief of the Indian Army. Medal presenting and other ceremonies such as parades are organized with the aim to celebrate Army Day. So ये जो Army Day था इसका मोटो है Service Before Self. So Indian Army is the largest part of the Indian Armed Forces. तो ये थे आज के हमारे 14th January 2023 के करंट अफेयर्स. So that's all for today. Thank you.